Fake encounter ni haina maral sireduna kumjale singni mapan ge April marida namarapam gobin amasung namarapam nobo ani gi mihat ki case ta Central Bureau of Investigation CBI na Thagatlakhiba closure report Chief Judicial Magistrate CJM Imphal West Sorokhaibam Sadanandana Yakhidre CJM Imphal West ngarang thokiba order gi matungina thodok asigi matangda victim gi imung manung gi maikedi gi protest petition ama court asida thangalakhi petition asi court na lokshin bagal wenena makha taba proceeding sing paikana ba court order thokuna CBI gi closure report adu yakhidabane order asigi matungina matik saba evidence laite hariduna CBI na case asi loishana ba closure report fikhalakhi adu mainamak IPC gi section 302/34 gi makha da loreya daba thabakna Mioi amage punsi manghan bani haibagi prima facie material sing court na fanglei lising ani mapan gi April mari gi numidang pung mapan gi ni phum tama matamda Lampel Game Village Road manakta Imphal West Commando gi team amaga kuntra mapan suba Assam Rifles gi personnel singe apunba team ga masak khangdaba militant singa khut thauna bada namarapam gobin amasung namarapam nobo ko bomi ani leikhide thodok adugi matang da Lampel Police Station da FIR ama register tawduna case ama lokhatki Tungda Supreme Court na khut thingjin baga loinena case asi CBI na paiduna thijin bagi thabak satharkhibani adubu thodok asi Justice Adri Commission gi matungina kaina thangda thodok asi asengba khuthona banate atamna sathaba thongne haina phongdokhi court na CBI gi closure report yakhidabaga loinena thodok adugi matangda accused oriba police personnel tara amasung Assam Rifles personnel ani gi mathakta IPC gi section 302/34 amasung CRPC gi section 190 gi makada cognizance lowki Masiga loinena case asi amukhana criminal petition case oina register tawbag loinena November 15 da court karangna ba accused sing asida summon issue tawki Amorom da CBI na magistrate inquiry khakta da yumpham oiraga thabak tawi amadi Justice Adri Commission na phongdorak liba wafam sing nathai ki haina su court na CBI da nuai taba phongdokhi